Ibihe byiza kuri mwe mwese mukomeje gukurikira gahunda za Iwacu Today TV. Tubahaye ikaze mu mwanya w'amakuru dutegurirwa na radiyo Ijwi ry'Amerika. Kora subscribe kugira ngo andi makuru atazagucika. Reka duhuze umurongo na radiyo Ijwi ry'Amerika tuyabagezeho. Kuri metero 19:22 dore ingingo nkuru twabateguriye. Umunyapolitiki utavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda Victoire Ingabire Umuhoza yahawe igihembo Liberal International Freedom Prize cy'umwaka wa 2024. Prize is an annual prize. We award it this time every year. Iki ni igihembo ngarukamwaka tugitanga mu gihe nk'iki buri mwaka tukagiha impirimbanyi mu kurengera demokarasi ahantu runaka ku isi. Philippe Bennion, Vice Perezida w'akanama gashinzwe uburenganzira bwa kiremwamuntu muri Liberal International. Mu Burundi hatangajwe itegeko rizagenga abanyamakuru mu gihe cy'amatora. Rero turashimye cyane yuko abarongo bimenyesha amakuru uno munsi bashoboye gushira umukono ku ngingo zizobagenga mu gihe cy'amatora. Esperance Ndayizeye, umuyobozi w'urwego rw'igihugu rugenzura itangazamakuru mu Burundi CNC, ikaze mu makuru yiwanyu mu ntara. Nabibabwiraga mu ngingo nkuru, umunyapolitiki utavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda Victoire Ingabire Umuhoza yahawe igihembo Liberal International Freedom Prize cy'umwaka wa 2024. Philippe Bennion, Vice Perezida w'akanama gashinzwe uburenganzira bwa kiremwamuntu muri Liberal International, yabwiye Ijwi ry'Amerika ko icyo gihembo gihabwa abantu baharanira indangagaciro zo kwishyura ukizana, uburenganzira bw'imitekerereze, uburenganzira bwa kiremwamuntu, demokarasi, ubutegetsi bwubahiriza amategeko n'amahoro. Yabwiye mugenzi wacu Peter Cloti ko abahawe icyo gihembo bagomba kugira uruhare mu kwimakaza amahoro mu gihugu cyabo no mu karere batuyemo. Prize is an annual prize. We award it this time every year. Iki ni igihembo ngarukamwaka tugitanga mu gihe nk'iki buri mwaka tukagiha impirimbanyi mu kurengera demokarasi ahantu runaka ku isi. Kandi ubusanzwe dutoranya umuntu dutekereza ko iki gihembo gishobora gufasha mu kurengera demokarasi ku nyungu rusange zagutse. Rero mu mpera z'icyumweru gishize twari Santiago muri Chili mu nteko rusange ngarukamwaka, bikaba byarasabwe n'akanama kacu gashinzwe uburenganzira bwa muntu ko yahabwa iki gihembo, kikaba cyaratanzwe kuwa gatandatu. On Saturday, I immediately let her know. One of the criteria bimwe mu byo mwahereyeho mumuha iki gihembo ni ukugendera ku ndangagaciro zo kwishyura ukizana, uburenganzira bwa kiremwamuntu, demokarasi, ubutegetsi bwubahiriza amategeko. Ariko abamurwanya bavuga ko yubahutse amategeko inshuro nyinshi mu Rwanda, bikaba ari nabyo byamuviriyemo ibibazo afite magingo aya. Well, if you actually look at her appeal, and it's a question of whether Rwanda has a free democracy or. Uramutse urebye ku bujurire bwe, ni ikibazo cyo kumenya niba mu Rwanda hari ubwisanzure muri demokarasi cyangwa se budahari. Nkaba ntekereza ko ikibazo niba yararenze ku mategeko yo mu Rwanda, hakwibazwa niba ayo mategeko ubwayo atarakorewe kubuza abantu kugira uruhare mu bikorwa bya demokarasi. Hanyuma nkatekereza ko ikintu duha agaciro, tuvuge nk'uwaherukaga guhabwa iki gihembo yari yarakatiwe gufungwa imyaka 22 n'ubutegetsi bwa Putin azizwa kutavuga rumwe nawe. Uwo ni Vladimir Kara-Murza wagihawe umwaka ushize. Rero icy'ingenzi tugenderaho ni ukuba harabaye guhagarara kuri demokarasi no kwiteza imbere. Navuganye na Victoire Ingabire Umuhoza wahawe icyo gihembo, ambwira uko yacyakiriye nuko azagikoresha mu kwimakaza amahoro. Cyanshimishije cyane kuko bigaragara ko urugamba ndiho rujyanye n'ubwisanzure n'iterambere kuri bose mu gihugu kigendera ku mategeko ari urugamba rwakiriwe neza. Mpamvu nabiherewe igihembo, ariko igihembo sinjye wagihawe gusa, ni igihembo cy'abanyarwanda bose, kuko nifuza ko twese abanyarwanda nyine urwo Rwanda twarwubaka mu bwisanzure no mu iterambere rigera kuri bose. Mboneho umwanya wo gushimira abambaye iki gihembo kuko bahaye agaciro ibikorwa dukora. Abatanze igihembo bavuga ko abagihawe bagomba kugira uruhare mu kwimakaza amahoro mu gihugu cyabo
no mu karere batuyemo. Wowe ibyo uzabikora ute? Nibyo nkunze kubikora, nta nubwo ari ubu nzabikora, nsanzwe mbikora, cyane cyane nsaba ko amahoro yagaruka mu karere kose k'ibiyaga bigari. Muri aka kanya ndetse mbona no guha iki gihembo kugitura abadamu bo mu burasirazuba bwa Kongo bafatwa ku ngufu, abana babayeho mu buryo bubi cyane. Nzakomeza kubavuganira no gukomeza gusaba ko amahoro yagaruka mu karere k'ibiyaga bigari, cyane nimakaza ko ibihugu byo mu karere k'ibiyaga bigari twagombye kubana mu mahoro, tugashyira imbere umutekano kuri buri muturage w'igihugu, kuri buri gihugu, tugashyira imbere ubuhahirane mu by'ubukungu butuma imibereho myiza y'abaturage bari mu gihugu cyo mu karere k'ibiyaga bigari babaho neza, bumvikana mu mahoro. Mu kanya bavugaga yuko iki gihembo atari cyawe gusa, ko n'igihembo cy'abanyarwanda. Abanyarwanda bo bazagishunaho bate? Bazabonaho iki? Icyo bazabonaho ni uko nzakomeza guharanira ko igihugu cyacu kiba igihugu kigendera ku mategeko, ku buryo umunyarwanda wese amategeko amurengera, ndetse n'igihembo ntashobora no kwibagirwa gutura abavandimwe twafatanyije muri uru rugamba, bakaba batakiri muri ubu buzima, bamwe bakaba barishwe, abandi twaba baraburiwe irengero, ndetse hakaba hari n'abafunze. Icyo gihembo ni icyabo bose, kuko urugamba ntabwo ndiriho njyenyine, twese turafatanyije. Victoire Ingabire Umuhoza, umuyobozi w'ishyaka Dalfa Umurinzi, ndagushimiye cyane kuba aka kanya uhaye Ijwi ry'Amerika. Yego, namwe murakoze. Uje kumva radiyo Ijwi ry'Amerika ivugira Washington DC mu Kirundi n'Ikinyarwanda. Mu Burundi hatangajwe itegeko rizagenga abanyamakuru mu gihe cy'amatora. Urwego rw'igihugu rugenzura itangazamakuru mu Burundi CNC na bamwe mu bayobozi b'ibinyamakuru bemeje iryo tegeko kuwa mbere. Bamwe mu banyamakuru hari ibyo barinenga. Inkuru Ijwi ry'Amerika yabateguriye yifashishije inshuti zayo mu Burundi, muragezwaho na Thierry Vendayishimiye. Ku mugoroba wo kuri uyu wa mbere, inama nkuru y'igihugu ijeje kugenzura ibimenyesha makuru CNC yarakoranije abarongoye ibimenyesha makuru kugira ngo basigurirwe itegeko rigenga amatora muri rusangi, irigenga umwuga wo kumenyesha makuru, hamwe no gushiraho irizogenga inyifato y'abamenyesha makuru igihe c'amatora yimirije. Iryo naryo abarongoye ibimenyesha makuru basabwe ko bagenda bariteye kw'igikumu. Esperance Ndayizeye arongoye inama nkuru y'igihugu ijeje kugenzura ibimenyesha makuru. Rero turashimye cyane yuko abarongoye ibimenyesha amakuru uno munsi bashoboye gushira umukono ku ngingo zizobagenga mu gihe c'amatora. Izo ngingo rero tukaba duheje kuziganira ko zikaba zirimwo bitari bike bizotuma umwuga wo kumenyesha amakuru ugenda neza, bizotuma igikorwa cyo gushikiriza ibiba mu matora haba imbere mu gihe c'amatora n'inyuma yaho bishobora kugenda neza. Twama dusubiramwo ko uruhara rw'umumenyesha amakuru n'intangere. Isoko ryacu ryari mu bitavye iyo nama ritubwira ko iryo tegeko imbere y'uko ritegwa ku mukono ryateye imari nyinshi cyane. Abbas Mbazumutima arongoye inganda zo kumenyesha amakuru mu kimenyesha amakuru iwacu atanariteye kw'igikumu, aranegura ingene atamwanya bahawe wo kugihweza. Barahamagara abatwara ibinyamakuru, amaradiyo bose bagakorana, hanyuma ukazibona ngo no munsi twigiki, ntibabagishije inama, kumbure nabo baterera ivyiyumviro, ukazibona amategeko ngayo agukorokeye ko nta cyumviro washizemo kugira bihinyanyugwe neza, bishoboye gukingira umenyesha amakuru, bikingire n'uwo mwuga wawe, kuko urashobora gusanga bakoze ibintu bitakoreka, mugabo ukazisanga ni ibintu bije ngo shira kw'igikumu. Kubera iki badashobora kwiha umwanya abantu bakabinoganza? Batinyiki. Icagira c'uburongoye inama nkuru y'igihugu ijejwe kumenyesha amakuru CNC Laurent Kaganda niwe yasoma iryo tegeko ryanditswe na CNC, maze abarongoye abamenyesha amakuru bakitwa ko bafise uburenganzira bwo kugira ico bongeyemwo canke bakuyemwo. Ariko umuyobozi w'iradiyo CCIB FM Pris Elaquine Ayinkamiye avuga ko hari byagiye birashikirizwa bitafashwe nkama. Nk'umumenyesha amakuru w'umukenyezi hariho ibintu twebwe biba bitugenga byo kudukingira. Twavuga yuko twebwe tugeramigwa kurusha uko umugabo yogeramigwa. Ico rero nico cari gihazemo, kandi nico twe twiteze yuko tugishikirije cojamwo, mugabo nticafashwe rwose nk'uko twari tubishaka. Mugabo twizera yuko amategeko y'igihugu aradukingira, twizera yuko ico gihe c'amatora bazobifata ntitugire ibibazo muri ico gihe c'amatora.
ikindi abarongoye ibimenyesha makuru banegura iryo tegeko ni ingene atanginga irimwo ivuga ukuntu inama nkuru y'igihugu ijejwe kugenzura ibimenyesha makuru sense izokingira abamenyesha makuru igihe c'amatora ariko igasigura ko ico gikorwa kizokorwa n'ababarongoye. Muri iki gihe kandi itegeko rigenga amatora mu ngingo yaryo y'amajana 239 rirabuze ko ibiharuro byavuye mu matora bitangazwa umugwi ujejwe gucungera amatora utarabitangaza. Igihano c'ihadabu ry'amafaranga ari hagati y'ibihumbi 800 n'imiliyoni 4 akaba arico gitegekanijwe ku uzohirahira akabitangaza. Abarongoye ibimenyesha makuru babona ko ari ukwaka umumenyesha makuru uburenganzira arekurirwa mu gukora amakuru ajanye n'amatora. Ujejwe gutanga amakuru mu mugwi ujejwe gutegura amatora mu gihugu Seni François Bizimana asigura ko atagishobora guhinduka kuri iryo tegeko. Niko vyanditswe Seni nta kundi kandi rero iki gihano kugira kizotangwa si Seni izogitanga ka hariho inzego zibijejwe baba partenere n'ababarira bafashanya na Seni bumvise uri kubitangaza bazosubira itegeko kandi bazoca bakurondera. Niko bimeze aha rero je nagira nti igihe ibwirizwa ryariko rirategurwa namba hariho ivyo bitameze neza sete umuma yuko mugira ico mubivuze ko mugabo ubu au niveau de la Seni ntaco tubafasha twe tubishira mu ngiro. Amatora ane niyategekanijwe mu mwaka wa 2025. Ayo nayo n'ay'abashinga amateka, abakenguza amateka, abahanuzwa jambo b'amakomine n'abarongoye amakomine hamwe n'abakuru b'imitumba. Urakoze Thierry Vendayishimiye. Imibare y'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima OMS yerekana ko mu mpera z'umwaka wa 2022 ku isi hari abantu babarirwa muri miliyoni hafi 250 barwaye malaria. Iyo ndwara yahitanye abantu 600,000 mu bihugu bitandukanye by'isi. OMS ivuga ko muri Afurika muri uwo mwaka wa 2022 hari abantu miliyoni 233 bayirwaye. Nubwo malaria ari indwara yugarije isi ishobora kuvurwa igakira, ishobora no kwirindwa. Mugenzi wacu Eugene Mukankusi yabiganireho na muganga Aimable Mbituyumuremyi uyobora ishami rishinzwe kurwanya malaria mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima mu Rwanda RBC. Icyambere no kuyirinda, umuntu rero ayirinda neza akoresha uburyo butuma atarumwa n'umubu ufite kagakoko. Ibyo urumva rero bikorwa mu buryo bwo gukoresha inzitiramibu ukayiraramo kuko iyo mibu ikunze kurumana cyane cyane nijoro umuntu aryamye. Iyo ni ingamba ikomeye ikoreshwa ahantu henshi ku isi cyane cyane ko mu bihugu bya Afurika. Ingamba ya kabiri nayo ishobora gutuma umuntu atarumwa n'imibu ni ugutera imiti yica imibu bita insecticide imbere mu nzu. Iyo miti ikaba yakwicara imibu ije mu nzu kuruma abantu, nibyo bikaba byatuma batarwara malaria. Ubundi bwirinzi tubona rero hari abakoresha imiti yo kwisiga bituma imibu n'ubundi yari igiye kukwegera ihunga, bivuga ko n'ubundi utarumwa n'imibu. Izi ni ingamba navuga ko ari za rusange: gukora isuku aho umuntu atuye, kuvana ibidendezi by'amazi, gufunga amadirishya bukigoroba. Ibyo ni bituma tuvanaho ubwororokero bw'imibu cyane cyane aho duturiye, ariko bikanatuma imibu koko itabona ahantu yihisha cyane cyane iyo dufite ibihuru bizengurutse aho abantu hatuye. Ubwo ni uburyo bw'ibanze dukoresha mu kwirinda malaria. Hari abakoresha inkingo zitangiye vuba, ntabwo ziragira mu bihugu byinshi n'u Rwanda rurimo, ariko naho baha abadamu batwite imiti ituma batarwara malaria, igakoreshwa mbese nk'uburyo bw'ubwirinzi kuruta uko byaba ari uburyo bwo kubavura. Ingamba rero yindi ijyanye none no kutabara abagize ibyago byo kutirinda neza bakarwara malaria, ubwo ni abayirwaye. Ni ingamba rero kuvura abantu hakiri kare, ariko babanje gupimwa, basanga bafite amaraso arimo twa dukoko twitwa Plasmodium, bagahabwa imiti ituma bakira indwara ya malaria. Ni izo ngamba navuga z'ingenzi. Yego, ingamba zarafashwe, ese mubona zikurikizwa cyangwa hari aho mubona hakwiye gushyirwa ingufu kugira ngo zibashe kubahirizwa cyangwa gushyirwa mu bikorwa? Ingamba ziriho ziranakurikizwa, nubwo zifite nyine imbogamizi zitandukanye. Hari aho wenda usanga harimo kudohoka, cyane cyane nko kuryama mu nzitiramibu buri joro, aho usanga wenda umuntu ashobora kuba afite inzitiramibu ariko atibagirwa kuyikoresha
hari ushobora kwirambika mu buriri ananiwe agahita asinzira adashyizeho inzitiramibu n'ubwo yari ayifite, hari n'ushobora kubona amaze igihe kirekire nta mubu abona mu nzu cyangwa atarwara malariya agatangira kwibaza impamvu akeneye gukoresha inzitiramibu buri joro. Abo turababona, cyangwa se abazikoresha mu buryo bundi bubyara inyungu, abazikoresha mu burobyi bw'amafi, abazikoresha mu kurinda imyaka yabo ngo itaribwa n'udusimba. Ibyo byo tubona ko bikunze kubaho cyane cyane ahantu malariya itangiye kugabanuka, bagatangira kuba bazikoresha ibindi zitagenewe. Ariko ingamba iyo zihari zatanzwe neza, hagakorwa ubukangurambaga, tubona ko zikora kandi zigatanga umusaruro. None ubu iyi nama mwaha abadukurikiye muri uyu mwanya mu bijyanye n'izo ngamba nyine, ni iki mwabasaba kubafasha kugira ngo izo ngamba zibashe gutanga umusaruro? Ingamba zo kurwanya malariya bisaba uruhare rwa buri wese, cyane cyane ariko bihereye ku muturage ku giti cye. Hari abo usanga akenshi biharirwa Minisiteri y'Ubuzima, ariko kurwanya malariya ubundi bikwiye guhera kuri njye, bigahera kuri wowe, kuko mubu ugenda uruma umuntu ku giti cye, ntabwo ugenda ugamije ikigo cyangwa se Minisiteri y'Ubuzima, ahubwo buri wese akwiye kugira uruhare rwe. Ubwo rero bigenda bitandukana bitewe n'aho umuntu aherereye. Hari abo duha inama zo gufungura amazu yabo ngo dutere umuti, ngo ndavuga mu Rwanda, kuko uturere tumwe na tumwe hari uduterwa umuti imbere mu nzu, hari uturere tugenerwa inzitiramibu. Aho rero dutanga ubutumwa bugenewe umuturage ariko bitewe n'ingamba Minisiteri y'Ubuzima iba yarahateganirije, nko kwivuza hakiri kare. Abo hari ingamba yihariye, aho mu Rwanda abajyanama b'ubuzima bafite ubushobozi bwo gupima ndetse bakanavura malariya hakiri kare. Ubwo rero dukangurira cyane cyane abaturage, umuntu wese ufite ibimenyetso bya malariya, ko yihutira kugera ku mujyanama w'ubuzima kugira ngo amupime, hanyuma nasanga arwaye amuvure hakiri kare. Ni ubutumwa rero bw'ingenzi cyane tugeza ku baturage aho bari hose, kugira ngo turebe ko ingamba zihari zakomeza gutanga umusaruro. Muganga Aimable Mbituyumuremyi uyobora ishami rishinzwe kurwanya malariya mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima mu Rwanda RBC avugana na Eugenie Mukankusi. Bamwe mu bagendana ubumuga bakora imirimo yo gutwara ibicuruzwa byambukiranya imipaka hagati y'igihugu cya Kongo n'u Burundi bakoresheje amagare bavuga ko babasha kwiteza imbere binyuze mu mirimo yabo. Bamwe mu batwara imizigo n'abakora ubwo bucuruzi bavuga ko bubatse amazu, abandi bakishyurira abana amashuri ya kaminuza. N'inkuru y'umunyamakuru w'Ijwi ry'Amerika Vedaste Ngabo. Ugeze ku mupaka wa Kavimvira uhuza Kongo n'igihugu cy'u Burundi, uhura na bamwe mu bagendana ubumuga batwaye ku makinga yabo bimwe mu bicuruzwa birimo ibifungurwa, amazi, amata, amafanta ndetse n'amakara. Bamwe muri bo bagaragara bafite ubumuga bw'amaguru, abandi nabo bafite ubumuga bw'amaboko, ariko aba bose ntibibabuza gukora, kuko uhura nabo ku muhanda bari ku makinga yabo, abantu babiri bari inyuma yabo bagenda babasunika. Mugabo ni Faranga Jerome agendana ubumuga, twahuye nabo mu muhanda wa Kavimvira ujya Uvira atwaye imizigo bari kumusunika. Yemeza yuko ku munsi iyo yakoze neza akorera idolari hafi 20. Je mfite ubumuga bw'amaguru n'amaboko. Je nkora akazi ko gutwara ibidandazwa biva mu Burundi bija muri Kongo cyangwa biva muri Kongo bija mu Burundi. Aka kazi ndagakora n'iri kinga ryanje hamwe n'aba badufasha kudusuguma karadutunze. Dutwara ibidandazwa byose, ibidandazwa byose bica mw'iri barabara. Icyo nageze kuri aka kazi ndamaze kuronka amakinga yisununuye atwara ibidandazwa byinshi. Mu muryango nditunganije, yego muhiri wanje hameze neza. Ku munsi ndashaka kuronka 50 ku munsi, dolari 20, nk'akarori dolari 20 ndazironka ku munsi. Ni kubwira abantu bagendana ubumuga bagenda basega. Abagenda basega navuga ati barazizwe n'amajambere, ahubwo boza tukakora. Mu gihe kuri itariki ya 3 z'ukwezi kwa 12 ari umunsi mpuzamahanga w'abagendana ubumuga, bamwe muri bo bagaragaza ko kuva mu nzu no mwibarabara gusabiriza bakajya mu mirimo byatumye biteza imbere binyuze mu mirimo yabo bakora yo gutwara ibicuruzwa muri Kongo no mu Burundi. Kibazoheza Pascal ni umugabo uri mu kigero cy'imyaka 60, amaze imyaka irenga 20 atwara imizigo ku ikinga. Jewe mfise abana bose hamwe bari 15, nkabo bose n'ukuri baramerewe neza, ntawumerewe nabi arimwo. Kubera iki? Aka kazi nirirwa ndakora. Abafise n'abamaze kumara n'abandi bakiriko bariga. Bamaze kaminuza? Oya, bariko umwe babiri nibo bari muri kaminuza, babiri nabo barahejeje baca baricara. Ni gute wishura abana kaminuza kandi ugendana ubumuga? Ubu buryo bwanje nyene bw'ikinga nibwo buriko burabahereza ubwo bumenyi, nta kindi noba ndabarengeje ko mugabo homba sintawe mpangiye, kubera
aka gakinga karamfashije. Wavanyemo inzu? Yego, n'inzu irimwo ni parasera yiwanje. Abacuruzi bo mu mujyi wa Uvira na Bujumbura bakoresha abagendana ubumuga mu bwikorezi bw'ibicuruzwa byabo bavuga yuko hari inyungu babonamo cyane kuba abagendana ubumuga batwara imizigo yabo kuko boroherezwa cyane ku mipaka. Mwe abagendana ubumuga barakora neza cyane, baradutwarira imizigo. Yego, nk'ubu jewe bantwariye igitoki, bantwariye ibiraya, bantwariye itomati n'ibitunguru, twumvikanye ibeyi, ndamuhereza akantwarira akanshikanira hajya ku mabajaji kugira turonke ingene twiyunguruza, kuko urabona ko ngaha hagati atakuntu twokwiyunguruza, imizigo yoturusha kuyikorera ku mutwe. Aba bagendana ubumuga batwara imizigo muri Kongo no mu Burundi, bamwe muri bo bavuga yuko iyi mirimo bakora yatumye bashaka neza, kuko mbere byarabagora gushaka abagore bifuza kubera bamugaye. Bamwe muri bo bavuga yuko bashatse abandi bamugaye, abandi bagashaka abakobwa babyariye iwabo. Birashake napimye abagore 5 bose batavuga mboya kubera wowe ndakazi ufisi kandi numva urumva ndamaguru ufisi wowe ndubishobokana, ariko najyo nanguma ndashaka ndongora umugore wize amashuri rero bajya bo kwiga urumva bafisi yabo ideology mu mutwe yo kuvuga mpaka rondera umugabo ujya wize kandi afite nakazi tangura kubona ikinga rero iyo uzavugisha bose bazatangura rero kwemera, kubera rero usanga uyu ndashobora kubura ibiryo kubera afise ikinga no gumara jabuka ku mupaka. Twashatse kumenya imibare y'abagendana ubumuga banyura ku mupaka bakavimvira batwaye imizigo ntibyadukundira, ariko amwe mu mashirahamwe yabo yerekana ko abarenga 100 barimo abagabo n'abagore batwara imizigo yambukiranya imipaka ya Gatumba na Kavimvira. Usibye umubare munini w'abagendana ubumuga bafite imirimo yo gutwara imizigo ku makinga muri Uvira, usanga bake ari abakora imirimo yo kudoda inkweto ndetse n'imyenda, undi mubare mutoya ari ukora mu mishinga no muri leta. Ubuyobozi bwa societe civile mu mujyi wa Uvira bwicara bukangurira abantu kubahiriza uburenganzira bw'ababana n'ubumuga, naho leta yo ivuga yuko yubahiriza uburenganzira bwabo kuko bafite umuministire ku rwego rw'igihugu. Vedaste Ngabo, Ijwi rya Amerika, Uvira. Uyu munsi mu mateka hashize imyaka 52 abantu banyuma bakandagiye ku kwezi. Mu mateka y'isi abagiye ku kwezi bose hamwe n'abagabo 12 abanyamerika gusa, nta wundi urajyayo kugeza ubu. Toma Kamerindi. Ku kwezi ni kure cyane, kugerayo uvuye ku isi ni kilometero 384,400. Dore ibindi ubushakashatsi buhanitse bwerekana: ku kwezi nta mwuka ubayo, ku manywa yaho harashyuha cyane bikabije kugera kuri °C 121. Ijoro ryaho naryo rirakonja bikabije kugera kuri °C 133 munsi ya zeru. Ibi ni bimwe byatumaga gutekereza kujyayo byari inzozi, byasabaga ubuhanga butarabaho, nabwo bwari nk'inzozi. Kugera kuri 25 y'ukwa gatanu 1961. Uwo munsi perezida wa 35 wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika John Kennedy yagiye imbere y'inteko ishinga amategeko y'igihugu Congress, imitwe yombi iteranye, ageza ijambo ku gihugu. Nemera ko iki gihugu gishobora kwiha inshingano ko mbere y'uko iki kinyecumi gishira tuzaba twarohereje umuntu mu kwezi kandi tumugarure ku isi amahoro. Ikinyecumi yavugaga ni icy'imyaka 10 kuva ku w'igihumbi 1960 kugera ku w'igihumbi 1970. Bamwe babifashe nk'ubusazi bwo kurota ikintu kidashoboka na gato, abandi babibonyemo ubwirasi no kwiyemera gusa bidafite ishingiro, kwigira ndigabo muri icyo gihe cyo guhangana no gupiganwa n'igihangange Repubulika z'Abasoviet mu ntambara y'ubutita. Nta muntu n'umwe wemeye rwose ko byashoboka. Erega barebaga n'indi nzitizi itari yoroshye, ingengo y'imari. Mureke tubwizanye ukuri, ndasaba Kongere n'igihugu kwiyemeza bidasubirwaho umugambi mushya, umugambi uzamara imyaka n'imyaka kandi uzahenda cyane. Amadolari miliyoni 531 mu ngengo y'imari y'umwaka wo mu 1962 n'andi aziyongeraho ari hagati ya miliyari 7 na miliyari 9 mu myaka 5 izakurikiraho. Gusa rero niba twumva ko twagarukira hagati mu nzira cyangwa se twagabanya intego yacu kubera inzitizi, ndumva ibyiza byaba kubireka byose.
amadolari miliyari 9,531,000 y'icyo gihe mu myaka y'1960 uyashyize mu gaciro k'uyu mwaka yarenga miliyari 100,000,000. ariko igihugu na Congress bemeye guca ako gahigo. Inzozi za Perezida Kennedy n'igihugu cyose zaje kuba impamo imyaka 8 nyuma ya disikuru ye. Itariki ya 16 y'ukwa karindwi 1969 abahanga batatu Neil Armstrong wari komanda w'urugendo rwose, Edwin Aldrin na Michael Collins bahagurutse ku isi berekeza iy'ukwezi. Bamaze iminsi ine mu nzira bagerayo kuri 20 y'ukwa karindwi 1969. Armstrong niwe wakojeje ikirenge ku butaka bw'ukwezi bwa mbere, maze aravuga ati aka ni agatambwe gato cyane k'umuntu, ariko ni ugusimbuka gutangaje kw'ikiremwa muntu. One small step for a man, one giant leap for mankind mu Cyongereza. Abantu 650,000 babikurikiraga kuri televiziyo na radiyo ku isi yose. Naho Perezida Kennedy we ntiyabyiboneye, yari yarishwe kuri 22 y'ukwa 11 1963. Armstrong, Aldrin na Collins bagarutse ku isi koko amahoro kuri 24 y'ukwa karindwi 1969. Uruzinduko rwabo rero rwose hamwe rwamaze iminsi 8. Mu byo bazanye harimo ibitaka, amabuye n'amafoto byo ku kwezi, naho mu byo basizeyo harimo ibendera rya Amerika n'inyandiko mpuzamahanga igira iti hano abantu ba mbere bavuye ku isi barahakandagiye, twazanywe n'amahoro mu izina ry'abayituye bose. Ubu butumwa bwari bwanditse mu ndimi nyinshi zitandukanye. Abakuru b'ibihugu 73 barimo 21 bo muri Afurika babushyizeho umukono. Inzozi za Perezida Kennedy na Amerika ye yose rero zabaye impamo koko, kohereza umuntu ku kwezi no kumugarura ku isi nta nkomyi mbere y'uko ikinyecumi 1960 1970 kirangira. Mu myaka 3 n'igice yakurikiye urugendo rwa mbere, abandi bahanga 9 nabo bagiye ku kwezi kandi baragaruka. 3 ba nyuma ni Eugene Cernan wari komanda w'ubutumwa, Harrison Schmitt na Ronald Evans. Bahagurutse ku isi ku itariki ya 7 y'ukwa 12 1972. Bageze ku kwezi nyuma y'iminsi 4 kuri 11. Bagarutse ku isi neza neza kuri 19 y'ukwa 12 1972. Komanda wabo Eugene Cernan niwe wakuye ikirenge cya nyuma ku kwezi, asiga avuze ati tugiye uko twaje, niba Imana ibishaka niko tuzagaruka mu mahoro n'ibyiringiro by'abatuye isi yose. Muri make abagiye ku kwezi mu mateka y'isi yose ni abagabo 12. Ni Abanyamerika gusa, nta wundi muntu uragerayo kugeza ubu. Imishinga yo koherezayo abandi bantu mu gihe cya vuba irahari, ariko tube duhiniye aha ararekwa ntashira.